Juk dio kecek, yo kecek duk kecek baik. Tapi setengoh-setengoh negeri dio tu kecek jadi gogang-gogang, jadi supo denga takuk penganok murih. Ha, gase. Ni kecek baik. Tapi apobilo masuk Qure, nah, kito tengok dio rama ngapa Qure. Apobilo masuk Qure, kok dio tu selalu jadi ore baik. Ha, tu selalu jadi ore baik. Sining ni walaupun kito ore Melayu kecek rase, ore Taning, Nibong, Naro ni kecek rase denga ore Malaysia, apobilo demo tu ado Qure masuk dale aka pikire dio tu, yo jadi baik. Sungguh Allah royak kato dale surat Rum ayat 30, dio kato, "Fitratallahil lati fataran nasa 'alaiha, la tabdila li khalqillah." Surat Rum. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dio buat fitrah. Nah, dio buat fitrah sudoh tak kiro lah fitrah duduk dale keadae mano. Duduk dale kelewase mano, keadae mano, gapo lagu mano hok kito tebuk sakni tu. Tapi hok Allah Subhanahu Wa Taala wi suruh kito pege dale Qure hok tubik dale Qure tu daripado wahyu tu sudoh tentu adolah cahyo. Kito berime denga Quran, akidoh kito mari duk kese taro mano, jadi bekang taro mano, jadi po taro mano, yo nur hok wahyu tu, yo ado kese kepado dio. Makno buleh jadi ore samo, buleh jadi ore satu. Nah, buleh jadi ore samo, buleh jadi ore satu. Marilah kecek Cino, kecek apo ni, kecek Cino, kecek Afrika, kecek gapo Jepun, gapo pun, apobilo duduk samo Qure, jadi supo ore. Akhlak pun samo, kecek pe pun samo, pakaie pun samo, jadi semuo samo belako. Ha, tu jadi Qure tah buleh menyatuke. Di sini kito buleh tengok jugo hadis qudsi, dio kato, "Inni khalaqtu ibadi hunafa'a kulluhum wa innahum," ha, apo ni? Wa innahum, tak apolah, situ doh. Yo, sebab sayo tulih tak berapo cerak doh, nok baco tak berani. Ha, yo ado kelimoh asy-syayatinu fajtalathum an dinihim wa haramat alaihim ma ahlaltu lahum. Nah. Hadis ni hadis qudsi, rawahu Muslim. Deh. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dengan maksudnyo kito, aku menjadike hamboku tu semuo duduk dale keadae hunafa. Nah, seolah-olah lemoh lembut lah. Jadi satu ugamo yang hanif, deh, yang baik, yang lemoh lembut. Tetapi ore yang jadi hati dio jadi leweng kok tu, leweng kok ni ni, sebab ditipu dayo lah, sayo boh makno situ lah. Sebab kelimoh dio tak cerak. Ditipu dayo oleh syaitan. Makno syaitan lah kepagi jadi satu amnat hok syaitan tu lah mari duduk wak kito ni jadi nyeleweng daripado agamo dan tidok ado kehormate, gi lakoh daripado ขอบเขต bendo hok hala-hala, neh, jadi menjadi syirik dan sebagainyo, tak turuk millah hunafa hok sakni tu. Dan tak turuk jale ni yang Allah Subhanahu Wa Taala menjadi fitrah manusio tu suko kepado baik, suko kepado benar dan sebagainyo, dengan sebab ditipu dayo oleh syaitan, jadi manusio tu lah menjadi leweng, lah meleweng. Ha, ni. Ni akidoh, sini kito nok bawok kato, akidoh tu dio baik doh. Pegenge dio baik doh. Dengan fikrah, dengan akal, dengan Qure, dengan gapo tu dio baik doh. Tapi ditipu dayo oleh syaitan. Ditipu dayo oleh syaitan. Syaitan kato, "Aku tak jang weh." Ha, syaitan kato, "Aku duk ngaji jak dulu-dulu doh lagu ni. Keno pakai aka. nok cayo betul-betul kato qul huwallahu ahad lagu tu tu, tok buleh. Jadi syaitan mari duk asuk. Jadi kato hok ni betul, hok ni tok betul, hok ni lagu mano, lagu mano tu. Iaitu ore panggil kijoan syaitan. Tapi asal manusio tu doh baik, doh molek, fitroh dio tu. Di segi akidoh dio tu, dio doh baik, doh molek. Ha, ni. Sakni kito kato al-wasatiyah yang pertamo di segi akidoh. Deh, wasatiyah yang pertamo di segi akidoh. Pah tu dio kato fitroh manusio, dio ni hormak kepado, bahaso Siye panggil เหตุผล deh. Dio dengar. Hormak kepado, panggil gapo ni, dalil-dalil gapo ni, เงื่อนไข ke เหตุผล ke gapo ni manusio, panggil fitroh manusio. Yo hormak. Nah, yo hormak, yo dengar lah, dengar lah kito kato deh. Hormak di sini makno kato dengar lah. Pah tu fitroh manusio jugo, nur wahyu hok Allah tu, dio ceroh serupo denge satu pepatah Arab, dio kato, Walid bin Mughirah tu, dio tok se cayo ko Nabi, duk bangke Nabi, tapi dio nusuk dengar Nabi duk baco Qure, Nabi duk semaye denge puok-puok Nabi tu, dio gi duk nusuk, duk dengar. Ha, tu makno kato nur, cahyo wahyu tu ado pado dio. Tapi ore panggil hidayah tak ado. Sebab apo hidayah tak ado? Yo tersekat kalu sekironyo ore duk วิเคราะห์, deh, บทวิเคราะห์ hok Walid bin Mughirah ni, ulamo-ulamo sejaroh duk วิเคราะห์, dio kato sebab apo buleh yo tok masuk Isle tu, sebab yang pertamo hidayah tak ado. Yang keduonyo ialah dio takut hile. Hile gapo ni? Hile kemulioe dio. Hile kemulioe dio. Kade-kade kito, kalu kito duk pege denge kemulioe kito, tok leh turut, tok leh wak bendo tu, bendo baik tu, kito takut jatuh. Jatuh gapo ni? Jatuh เกียรติยศ hok kito. Ha, tu. Dio jatuh เกียรติยศ kito serupo denge Walid bin Mughirah. Dio tok leh masuk Isle sebab dio takut bendo, dio panggil bendo อำนาจ atau bendo เกียรติยศ ni buleh kok Muhammad. Padahal Muhammad tu ore sesok, dio takut buleh kok Muhammad. Ha, sebab Walid bin Mughirah ni dio tok masuk Isle. Dio tok masuk Isle. Walau bagaimanapun, ore panggil istinarah min nuril wahyu, binuril wahyu tu, ore panggil cahyo yang dapat daripado wahyu yang duk dengar Qure, Nabi, nusuk-nusuk tu, tapi dio masuk denge dio. Ado hok dio peling sekali apabilo ore jawab kato, "Walid, mu masuk Isle doh, kerano ku duk jupo nge mu sokmo gi duk dengar Nabi Muhammad. Mu duk denge Muhammad doh ke? Mu puok Muhammad doh ke?" Ha, jadi lagu tu. Mu puok Muhammad doh ke lagu tu. Ha, jadi ado dio cacuk di segi perkataan dio. Ado dio cacuk di segi perkataan dio tu ado. Saat ni kito tengok al-wasatiyah kito di segi akidah. Yang keduonyo ialah di segi kito nok buat ibadat denge sya'airud diniyah, sya'airut ta'abbudiyah. Atau apo deh, tok keno hurai doh, maso doh habih doh. Pah tu yang ketigonyo, wasatiyah di segi akhlak manusio. Tabiat akhlak semulo jadi manusio tu. Ha, tu. Mako dale akhlak semulo jadi manusio tu dio ado bendo hok tengoh-tengoh ขอบเขต dio tu, seperti apo ni, hifzuddin, atau hazzuddin, hazzud dunya, haqqun nafsu, haqqul aqli, haqqul badan. Ha, tu. Dio keno jago ugamo dio, jago keduniaan dio. Ha, di sini makno kato sakat-sakat hok dio duk cari habue untuk dio nok hidup dunio tu, ha, tu dio keno jago. Pah tu, Hok dio di atah diri dio, hok dio di atah akal dio, dan hok dio di atah, apo, tubuh bade dio. Mako di sini ado Al-Quran dan ado hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mendalilkan. Insya-Allah, ana ustaz pun doh mari doh. Jadi kito akan hubung di halaqah-halaqah yang lain pulok. Dengan ringkasnyo ialah kito keno pehe dengan sebetul-betul, sebulat-bulat berkenae dengan wasatiyah yang kito hurai sakni, samo ado arti yang sayo membawo artinyo sakni, dan jugo di segi apo ni, di segi akidah kito, di segi caro kito ibadat, di segi akhlak kito tu, dio keno ado wasatiyah jugo. Jadi pertengahan jugo. Dan pertengahan di dalam Islam ni, dio ado arti. Buke sebulat-bulat pertengahe tengoh lagu tu dok. Ha, kalu bahaso Sie dio panggil เที่ยงธรรม, buke เที่ยงตรง dok. Ha, เที่ยงตรง ni supo dengan sodek, yo betul. Ha, tu. Ha, yo keno เที่ยงธรรม. Yo ado betul doh, keno ado agamo dale tu. Ha, tu kito buleh tahu dengan secaro baik, insya-Allah halaqah yang lain kito akan bice lagi insya-Allah berkenae dengan wasatiyah ni. Setakat ni dulu, sekironyo ado saloh silap, sayo minto maaf dan sayo silap dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sayo mengucap astaghfirullahal azim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.